Of course, Everlove TV abe ale ke ko mi ho gba va yi ŋutsua na. Míele afi ya yi ke nu sia nu dzi yim yi ke afia míagblɔ fia ko be eh, students alo sukuviwo ƒe hogbetsotso ya ɖum wola enye nu yi ke enukpɔkpɔ blibo le afia. Ne nèkpɔ ale ɖevi ɖe sia ɖe koe kɔ de vevie me ewɔ ɖum eha dzima enye nu yi ke mekpɔ be enye enu yi ke mí etsɔme tum ɖo le egbea ƒe ŋkekeawo me. Ɖevi ɖe sia ɖe nèkpɔ le afia dze agbagba elé nu ya ɖe asi vevie ŋutɔ. Ta dze agbagba na subscribe. Mía ame yiwo ke kpɔm le Facebooka, yi ɖe YouTube na subscribe to our channel on YouTube and be part of this great family because we are here to bring you everything yi ku ɖe Everlove TV ƒe tsatsa le hogbetsotso wɔnawo me. Ta yi ɖe YouTube na search for Everlove TV na subscribe. Eya ye ko wɔ ge nala akɔ support Everlove TV. Ne nèkpɔ background a, nàkpɔ ɖa be enu yiwo yi ke e, ame nàkpɔ be amewo le afia yi ke woa gbagba dzem be woa adze agbagba akpɔ nu sia nu yi ke le afia yi ke ne nèkpɔ afia wa, nàkpɔ be afia nàkpɔ be ɖeviwo ƒe nuwɔnawo le afia enye dzedzidede blibo yi ke ne nèkpɔ ale wokɔ wɔna kɔ de vevie me. Wowɔm ɖe ame tsitsiwo teƒe ŋu eye woɖem mía fiam abe ale yi ke wòdze be woanɔ. Magblɔ be enye wɔna blibo yi ke edzi yim le afia yi ke Everlove TV míeva edo ɖe afia Dzelikɔƒe EPRC. Ekpo dzi ke many of the schools wo school vovovovo eh, Dzelokɔƒe RC va, Dzelokɔƒe EP va, Ŋɔlivime RC va. Magblɔ be eh, Kitasco eva afia, eh, Bright Future via, Tetekɔƒe Basic School wohã va afia. Magblɔ be school vovovowo nye ame yiwo ke eva afia yi ke magblɔ be enye wɔna blibo yi ke míeva edo ɖe afia gbata. Dzegbagba, subscribe to Everlove TV and be part of this great family because we are here to give you more of this. Akpe.